No to ty zaczynasz, bo ty jesteś najlepszym tutaj mówcą. Tak. Dziękujemy za wsparcie na Patronite. Witajcie kochani w 39. odcinku Amiga bez ściemy. No i standardowo, jak to u nas, witają was mój przyjaciel Rafał Chyła, no i mój uśmiechnięty kolega. Remigiusz Remix Kolasa. Jedziemy! Więc tradycyjnie, zanim przejdziemy do mięsa, garść spraw organizacyjnych. Ogólnie ten odcinek miał być wywiadem, natomiast z przyczyn od nas niezależnych termin wywiadu się trochę przesunął, ale ja bym chciał, żebyśmy jednak w listopadzie przynajmniej jeden wywiad dostarczyli i będziemy się starać, żeby to zrobić. Może ostatniego listopada, ale mimo wszystko mam nadzieję, że wywiad w listopadzie się odbędzie, bo chłopaki, z którymi chcieliśmy gadać, są chętni, ale jak zwykle nie będziemy zdradzać kto, co i jak, dopóki nie zostanie to nagrane. Druga sprawa, przepraszamy wszystkich, którzy zdążyli zakomentować odcinek o PGA w pierwszych godzinach, w pierwszych kilkunastu godzinach. Po prostu mieliśmy tam kłopoty techniczne, nie z naszej winy dodajmy, tylko YouTube przy przetwarzaniu filmu coś nam nabroił i na ostatnich kilkunastu minutach mieliśmy okresowo co kilka sekund takie mikropauzy uciążliwe i denerwujące. No i zastanawialiśmy się, co z tym fantem zrobić, czy ten film zostawić, czy go jednak podmienić na nowszą wersję, która będzie pozbawiona tego mankamentu. No i zdecydowaliśmy się na tą drugą opcję. Zasady YouTube'a są takie, że filmów prywatnych nie można komentować. Ja już to tłumaczyłem na forach amigowych, ale nie każdy czyta fora amigowe, nie każdy czyta opisy do filmu, więc tu informuję o tym na żywo, ale już się zgłaszasz, więc oddaję ci tu głos komentarza. Tak, na chwilę, tylko że kochani, ja nie mogłem tego przeboleć, bo jednak ja tutaj za montaż w głównej mierze odpowiadałem i byłem z niego dość zadowolony. Jak zacząłem te pauzy, to mówię, no nie, bo kurczę, jeszcze ktoś pomyśli, że Remik taką tutaj fuchę odwalił. No nie mogłem po prostu tego przeboleć i no, też były takie momenty, że ja mówię, no może stwierdzam, że to taki zabieg miał być, no ale nie, jednak w trakcie wywiadu, jak to zobaczyłem, mówię, nie, coś musimy z tym zrobić, decyzja padła jaka padła, a teraz możesz kontynuować. Także zostaliśmy trochę pokarani tym, bo raz, że straciliśmy nieco tam ze statystyk z tej pierwszej wersji filmu. Dwa, że chyba YouTube uznał, że my coś kombinujemy nie tak, że dwa takie same filmy, jeden robimy prywatny, za parę godzin wpuszczamy drugi i nie wiem, czy tam algorytmy YouTube'a nas nie pokarały, bo naprawdę film ma dosyć kiepską oglądalność, a według nas film ma potencjał. Niemniej, jeśli gdzieś tam przeoczyliście ten film, jeśli YouTube wam go nie wyświetlił, nie polecił, to my go gorąco polecamy, bo technicznie jest naprawdę bardzo dobrze zrobiony. Mieliśmy profesjonalnego operatora kamery, z dźwiękiem też było nieporównywalnie lepiej niż na przykład na Retrosferze, więc jeśli macie trochę wolnego czasu i chcecie obejrzeć fajny raporcik z tej poznańskiej imprezy, to mimo wszystko zachęcamy, by to jeszcze zrobić. Ja jeszcze tylko dodam, że Retrosfera była takim poligonem doświadczalnym, bo my jak gdyby ani ty, ani ja nie mieliśmy do czynienia z czymś takim. I na Retrosferze nauczyliśmy się, jak robić na przyszłość. Jakby te wnioski zostały wysnute i na PGA polecieliśmy już zdecydowanie bardziej przygotowani. No i to tak pewnie dlatego gdzieś tam na sercu to nam leży. I kontynuujesz. Na Retrosferze, która była jednym z rekordowych odcinków, w zasadzie drugim najbardziej popularnym w historii, nie licząc wywiadu z Energikiem, który przebił ten film, to w zasadzie ja bym powiedział inaczej. Tam nauczyliśmy się, czego nie robić i jak nie robić takich rzeczy, bo tak, kręciliśmy na Retrosferze z komórki materiały wyłącznie, byliśmy tam bez mikrofonów stacjonarnych. Tutaj te mankamenty, jak już mówię, zostały poprawione, więc technicznie jest niebo a ziemia.
No ale chcę już tam zostawić stare sprawy na boku. Co mieliśmy przekazać, to przekazaliśmy. Idziemy w przyszłość. Jasne. Więc prawdopodobnie, a przynajmniej taki mamy zamiar, no chcemy wam przygotować fajną ekstra niespodziankę na Mikołajki w okolicach 6 grudnia. To będzie premiera czegoś, czego nie ma nikt. U nas będzie premiera światowa, ale więcej też nie zdradzimy, bo no niespodzianka ma to do siebie, że musi niespodzianką pozostać. I jeszcze mam ostatnią... Tu jeszcze dodam a propos tej niespodzianki, że ja tam też mam swój wkład dość duży, a w ten weekend miałem tutaj pomóc przy tej niespodziance, a nie dałem rady. Wiadomo, osoba wie, o co mam na myśli, o czym mówię, więc pozdrawiam cię serdecznie, ale zepniemy się, myślę, do tego 6 grudnia. Okej, nie zdradzaj, bo może nie tylko ta osoba się domyśli. No, a ostatnia jakby rzecz, że kiedyś mieliśmy taki zwyczaj, że te odcinki jubileuszowe, no to staraliśmy się robić topy. Teraz 40 odcinek będzie raczej wywiadem, więc topu nie zrobimy. Natomiast już kilka razy przewijał się u nas pomysł przedstawienia tych gier na bazie filmu. Ja już zrobiłem mały research i nawet nie wiedziałem, że temat jest aż tak bogaty. Byłem zaskoczony, że jest aż tak bogaty. No i nie wiem jeszcze, bo to też ustalimy, bo mamy różne koncepcje, czy zrobimy to w formie topu, czy jednak zrobimy to jakoś inaczej, ale na pewno ten temat też w grudniu chcielibyśmy poruszyć. I no będzie jeszcze pewnie ekstra jeden wywiad, ale nie wybiegajmy za daleko naprzód, bo zajmujemy się rzeczami teraźniejszymi, więc tyle. Ale zanim jeszcze przejdziesz, poczekaj. Przekazuję ci jeszcze głos i jedziemy z koksem. Ostatni i jedziemy już wtedy z prawilnym odcinkiem, ale dodam, że jeżeli cokolwiek się spartoczy, to ja biorę to na klatę, bo ja mam teraz u siebie w firmie zawodowej, w pracy zawodowej dość duży taki szok termiczny, ale od stycznia na pewno mu się unormuje, bo już mam dobre plany, więc od stycznia już na pewno będzie power. A teraz zapraszam na film mojego przyjaciela, który na mnie zrobił fajne wrażenie, bo bliski mojemu sercu. To co, zapraszamy do filmu. Zapraszamy. Jaki jest największy paradoks związany z osobami, które prowadzą nasz kanał? Obaj jesteśmy zagorzałymi fanami Amigi. Obaj uznajemy, że jedną z głównych przyczyn końca złotej ery tego komputera było pojawienie się Dooma, a jednocześnie obaj kochamy tę grę. Powiedzmy sobie też szczerze, że premiera Dooma nie oznaczała odejścia ludzi od Amigi tak z dnia na dzień. Gra zadebiutowała w grudniu 1993 roku, jednak nie od razu trafiła pod szeroko rozumiane strzechy. Pamiętajmy, że wówczas obieg danych następował w dużo wolniejszym tempie. Wielu ludzi kompletnie nie miało pojęcia, co oznacza słowo internet. Drugą rzeczą były warunki ekonomiczne. Na początku 1994 roku w Polsce wciąż można było kupić konfiguracje oparte na procesorze 286. W lutym 1994 roku czasopismo Bytek podało przykładową cenę komputera 386DX z 4 MB pamięci RAM, dyskiem twardym 130 MB i kartą graficzną Trident 1 MB. Średnia cena giełdowa takiego zestawu to 23,5 miliona starych złotych. Dla zobrazowania jaka to kwota, nadmienię, że przeciętne wynagrodzenie brutto wynosiło wtedy 4,7 miliona złotych, a najniższe 1,9 miliona. Ceny Amig to 6,2 miliony za rekordowo wtedy drogą Amigę 500 i 9 milionów za Amigę 1200. Nadmieniam, że wspomniana tutaj konfiguracja z procesorem 386 była raczej absolutnym minimum dla Dooma, gdzie trudno było mówić o komforcie grania. Na rynku były też oczywiście komputery klasy 486, jednak ich ceny, uwzględniając siłę nabywczą Polaka, po prostu zwalały z nóg. Nic dziwnego, że jeszcze długo po premierze pierwszego Dooma
polscy posiadacze PC żyli raczej w epoce Wolfensteina. Przykładem może być artykuł z czasopisma Top Secret 894, który był przeglądem Wolfensteinów i chociaż znalazło się w tym przeglądzie i miejsce na wąską rubrykę dla rewelacyjnego Duma, to lwią część artykuły zajmowały opisy gier, o których mało już kto dziś pamięta, takich jak Blackstone, Corridor 7 czy Terminator Rampage. Z czasem oczywiście następował proces modernizacji sprzętu PC, pojawiały się też coraz lepsze klony Duma, jak choćby Heretic czy Hexen. W efekcie PC-towy gracz miał jeszcze parę lat na przyzwyczajenie się do pierwszego standardu gier 3D ustanowionego przez Duma, zanim pojawiła się kolejna rewolucja w postaci Quake'a. Zupełnie inaczej sytuacja miała się w przypadku Amigi. Oczywiście też w zasadzie gry zbliżone mechaniką do Wolfensteina pojawiały się na naszej platformie już od 1993 roku, o czym mówiliśmy nieraz w przeszłości. Jednak bohaterem tego odcinka jest stricte Doom, no i okazuje się, że biorąc kontekst tylko tej gry, czasu na rewolucję techniczną nie mieliśmy niemal wcale. Pierwsza amigowa kompilacja Dooma pojawiła się 2 dni po uwolnieniu źródeł, a więc jeszcze w końcówce 1997 roku. Tak naprawdę jednak z uwagi na brak masowego dostępu do internetu, większość amigowców mogło zagrać w Dooma w lutym-marcu 1998, kiedy to stosowne porty trafiły pod strzechy, choćby za sprawą płyt cover CD dołączonych do czasopism. Tymczasem już w połowie roku dostaliśmy oficjalną wersję Quake'a, nieoficjalne pojawiły się nawet wcześniej. W efekcie przeciętny amigowiec, który latami czekał na tę super wymarzoną grę 3D, nie musiał nawet odchodzić od swojego komputera, by bardzo szybko za sprawą Quake'a przekonać się, że Doom wcale nie jest taki do końca 3D. Osobiście mimo płaskich przeciwników zawsze ceniłem wyżej Dooma niż Quake'a ze względu na czystą grywalność. Jednocześnie oczywiście marzyła mi się edycja w 100% 3D, zwłaszcza że taka wersja istniała na PC. Co więcej, był to produkt na tyle dobry, że w jednej z recenzji czołowego polskiego pisma traktującego o grach określono go na tamten moment najlepszą grą FPS wszechczasów. Lata mijały, a temat Dooma był nieustannie grzany. Na Amigę pojawiło się chyba kilkanaście różnych portów Dooma, w tym przynajmniej kilka na Amigo S4. Wymienię tu choćby takie pozycje jak Perboom, Perboom Plus, Odamex, Chocolate Doom czy najmłodszy z nich WOOF. Co ciekawe, większość z nich oferuje sprzętową akcelerację 3D, jednak ma to wpływ głównie na widok ścian i pomieszczeń. Przeciwnicy w przybliżeniu są mniej ziarniści, bardziej rozmyci za sprawą technik GL, jednak nadal pozostają całkowicie płascy. Czy więc po upływie 3 dekad od premiery Dooma amigowi gracze dalej muszą mieć kompleksy związane z wyglądem tej gry na ich komputerach? Okazuje się, że na szczęście nie. Pojawiło się bowiem światełko w tunelu, o którym wam teraz opowiem. Światełkiem tym jest Doom Classic 3, czyli klasyczny Doom odtworzony w realiach silnika Doom 3. Projekt nie jest jeszcze do końca ukończony, ani nie jest też do końca publiczny. W zasadzie autor Hughes Huno PowerPC Noel pochwalił się filmem z jego działania jakiś czas temu, ale nie udostępniał go na szersze forum. Zrobił wyjątek dla osób, które wsparły go na platformie Coffee.com. Że jestem jednym z nich, to miałem możliwość pobrania tej jeszcze niepublicznej wersji beta i nie ukrywam, że bardzo mocno podjarałem się tym projektem, dlatego postanowiłem przedstawić wam go już dziś. Ciekawostką tej odsłony jest fakt posiadania intra, natomiast ja pokażę wam tylko fragment tego intra, bo nie ukrywajmy, nie intro jest tutaj najważniejszą wartością tej gry. No mam zamiar się przyjrzeć tej produkcji pod kątem zgodności z oryginałem oraz pod kątem tego, czy gra się równie przyjemnie, czy faktycznie czuć tutaj ducha Dooma 1, czy jest to taka konwersja na siłę. Także zaczniemy może od powrotu do Dooma klasycznego, by przypomnieć sobie, jak to wyglądało w oryginale.
Wybrałem silnik WOOF, to jest najmłodszy silnik, jaki został przeniesiony na nasz komputer, na Amiga S4. O ile pamiętam, był to listopad lub grudzień ubiegłego roku. Ja nie wiem, czy to jest silnik najlepszy, wydaje mi się, że nie, ale jest najmłodszy, najmniej przeze mnie ogrywany, więc powiedzmy pobawię się tym silnikiem. Wybrałem oczywiście oryginalny plik WAT z gry Doom 1 Ultimate. No i klasycznie zacząłem grę, czyli znalazłem schody po prawej stronie, wziąłem pancerz. Za chwilę tutaj otworzymy sobie pierwszego sekreta, przejdziemy przez te sekretne drzwi, przez tą sekretną ścianę, tylko po to, żeby oczywiście zobaczyć, jak to będzie w grze Doom 3 Classic. Potem już postaram się, aby puszczać obie wersje na jednym ekranie jednocześnie, żebyście mieli bardziej jakby pełen przegląd sytuacji, czy faktycznie wszystkie niuanse są w pełni oddane. Także teraz zobaczymy jeszcze to samo na odsłonie w pełni trójwymiarowej, a potem już pobawimy się trochę oglądając obie wersje jednocześnie. Przede wszystkim widzicie przynajmniej jedno, co zgadza się na początku, to ścieżka instrumentalna. Oczywiście muzyka jest tu bardziej bogata, jeśli chodzi o instrumenty, bardziej uwspółcześniona, zwłaszcza względem pierwszych wersji Dooma odpalanych na pierwszych kartach muzycznych gdzieś tam w 1993 roku. No ale reszta się zgadza, to jest wciąż ten sam rytmiczny, dający powera i mnóstwo energii kawałek. Tutaj jak widzicie mamy sekreta, dokładnie tak jak w oryginale. Mamy schody, więc na razie wszystko się zgadza. Niestety nie zgadza się klatkarz. Jak widzicie, gra jednak jest wolniejsza nawet niż oryginalny Doom 3. Czemu? No w Doomie 3 pewne mankamenty niezbyt dobrej wydajności amigowych sterowników graficznych były maskowane przez wąskie, niedoświetlone korytarze. Tutaj mamy zdecydowanie więcej światła, mi się to akurat bardziej podoba, chociaż niestety nie wpływa to dobrze na dynamikę samej gry. No ale wróćmy teraz do wierności z oryginałem. Jak widzicie, przeszliśmy przez te sekretne drzwi, w obu wersjach był pancerz, wyszliśmy tunelem na sekcję z zieloną, toksyczną masą i to już jest końcowy etap gry. Tutaj jak widzicie są niestety zakłócenia, dlatego pewnie ta wersja beta, nie licząc wydajności, ale także pewnych artefaktów graficznych wciąż jeszcze nie została upubliczniona. Natomiast przechodzimy do znanego chyba wszystkim tunelu i jeśli zobaczycie na podglądzie w prawym górnym rogu, jak to wygląda w przypadku pierwowzoru sprzed wielu lat, a jak to wygląda teraz, to jak widać są naprawdę bardzo podobne sceny. Można, tak jak w pierwowzorze oczywiście, zdobyć strzelbę w tym miejscu, końcowe wejście, exit, bardzo podobna lokacja, rzecz jasna, w o wiele nowszej oprawie. Oczywiście nie będę Was zanudzał tutaj przechodzeniem całej gry, ale zobaczmy jeszcze fragmenty kolejnej lokacji, Nuclear Plant. Jak widzicie, charakterystyczne schody, znowu muzyka jest ta sama. Ta sama jak widzicie, winda, wszystko jest fajnie odwzorowane. Gdzieś tu powinien być też zielony pancerz, jak widzicie jest i tu, i tu. Zatem naprawdę pomimo różnic w grafice, różnic w silniku, dużo rzeczy zostało tutaj odwzorowanych. Oczywiście będą czerwone drzwi, to już jest etap, gdzie po raz pierwszy musimy zdobyć klucz. No i może już zetnijmy rozgrywkę do momentu, gdy ten klucz zdobyliśmy. Znowu jak widzicie, mamy te same lokacje, te same podejście pod schody. W Doomie 3 przeciwnicy są sprytniejsi, bo tu widzicie, robią jakieś piruety, uniki, jednak w Doomie 1 to po prostu szli pod lufę, zwłaszcza w najłatwiejszym poziomie trudności. Jest słynne przejście pomostem pomiędzy znowu zieloną, trującą mazią
Jest zjazd windą na dół. No w tym Doomie 1 to pomieszczenie było dużo ciemniejsze, tu jest jednak dużo światła, aż nietypowo jak na Dooma 3, co też jak mówię, no nie wpływa fajnie niestety na prędkość działania i na klatkarz i znowu no przeciwnicy są tutaj dużo sprytniejsi, także jak widzicie w jedynce w zasadzie z buta doszłem do wyjścia, a tutaj jeszcze wciąż jestem w tym dużym pomieszczeniu. Ale podobnie jak w jedynce, tam trzeba było po prostu uruchomić wajchę. No tutaj po prostu przycisk Open na monitorze, żeby dostać się do końcowego fragmentu, do tunelu, który prowadzi nas do wyjścia. Tutaj oczywiście można sobie zrobić kółeczko. Takie kółeczko zrobiłem też właśnie w pierwowzorze, ale jeśli skręcimy w tym tunelu w inną stronę, to dochodzimy do wyjścia. Jeszcze weźmiemy sobie pancerz, bo czemu nie? No i kończymy ten level, kończymy też ten film. Oczywiście znowu jak zauważyliście w tle muzyka jest bardzo fajnie oddana. Są to klimaty, to jest to ścieżka dźwiękowa z jedynki, tylko bogatsza instrumentalnie. Słucha się tego naprawdę fajnie. No tutaj ostatni imp. W tym momencie jest już trzeci etap. No i ja już nie będę go oczywiście tutaj przechodził w całości, bo nie temu miał służyć ten film. Zapewniam, że w toksycznej rafinerii znowu jest wszystko dosyć wiernie oddane. Oczywiście na ile wiernie może oddawać Dooma 1 silnik Dooma 3. Naprawdę fajna odsłona tego klasycznego hiciora sprzed lat. No wreszcie się doczekaliśmy, można powiedzieć. Oczywiście mogliśmy doczekać się wcześniej i doczekać się czegoś, co chodziłoby na przykład na engine'ie Quake'a, czy czegoś podobnego, czy może Quake'a 2, co z pewnością byłoby dużo lżejsze dla sprzętu naszego, a tu dostaliśmy pierwszego Dooma w pełni 3D od razu z grubej rury na silniku Dooma 3, no co wiąże się z koniecznością na pewno dalszych optymalizacji przed pełnoprawną publikacją gry. Też jak widzicie są drobne artefakty graficzne do poprawienia. Natomiast no, bawiłem się mimo wszystko, mimo tych mankamentów całkiem dobrze. Wciągnąłem się jednak Doom 1 to jest Doom 1. No i też doceniam to, że mimo wszystko wreszcie sobie mogłem na Amidze pograć w Dooma 3, gdzie nie muszę non-stop i ustawicznie chodzić z latarką, że są wreszcie te w pełni oświetlone pomieszczenia, które potrafią jakby cieszyć się detalami graficznymi tej gry. I to tyle ode mnie. Jestem ciekaw, jak mój kolega DJ Remix, który jak wiecie jest zapalonym, zażartym fanem Dooma, skomentuje ten projekt. No, kochany, uderzyłeś w serce Remigiusza bardzo mocno. Wszyscy mnie znają, że fan Dooma i tak dalej. Motor, o którym wspominasz, powstał w 2007 roku na platformie PC i ja go bardzo dobrze znałem, bo to było takie, marzyłem zawsze o takim modzie, bo jednak ten Doom 3, był świetną grą, kapitalną jako grą, ale nie był fajnym Doomem. No i mam coś takiego tutaj, Tak jest. że wtedy pamiętam te efekty wow, te oświetlenie, ta gra świateł i tak dalej, robiło to wrażenie. Zresztą o historii już wiele razy mówiłem, że nawet w kafejce specjalnie pod tą grę kupiłem karty graficzne. I pamiętam, że tak trochę byłem zawiedziony tym Doomem trzecim, że no tak jakby na siłę się nim ekscytowałem. Grafika super, ale tego gameplayu tam jakoś zabrakło. Jeszcze te postacie rozpływające się gdzieś tam po zabiciu, to mnie zabiło, jak to zabrzmiało. I pamiętam, że w wersji alfa, która została wykradziona Dooma 3, te postacie nie znikały. Dlatego byłem w szoku, że w oficjalnej grze podjęli taką decyzję. Ja rozumiem, dlaczego ją podjęli, bo jednak ludzie komputerowo nie byli gotowi na taki przełom i pewnie chcieli, żeby mniej przeliczał procesor i karta graficzna i dlatego te postacie się rozpływały. Szkoda, że nie wpadli na pomysł, żeby to włączyć czy wyłączyć w opcjach, nie? Coś jak w Gloomie. Messi. No tak, I to by było super. Oczywiście później modami to naprawili, ale też nie do końca, bo te postacie tam koziołkowały i tak dalej, były pewne bugi. Ale dobra, wracając do samego moda, którego ty zaprezentowałeś, znam go bardzo dobrze i to był dla mnie taki fajny flow. Pamiętam, że zawsze chciałem zobaczyć taki remake Dooma.
klasycznego. I to już tak dawało ten efekt, nie? Gdyby nie te potwory, które się znowu rozpływają, to jednak przechodzenie tych samych lokacji, taki praktycznie 1:1, ale widzisz to w tej nowej grafice, wow. I lekcje chłopacy z id Software odrobili przy Doom 2016, bo ty pewnie tego nie znasz, nie ogrywałeś, dobrze, ale tam poszli o cios dalej i w Doom 2016 bez żadnych modów, bez niczego szukasz tak zwanych znajdziek, takich przełączników mikro i otwiera ci się, wiesz, masz taką nowoczesną, współczesną grafikę, zrobimy to na przebitce i otwiera ci się, wiesz, taka nowoczesna grafika, a z tyłu piksele i tam wchodzisz i grasz w klasycznego Dooma z takim tym, no super, no to też był fajny pomysł w tym 2016. Ale generalnie mówię, mod ogrywałem strasznie bardzo. Widzę, że on też, bo dzisiaj z ciekawości robiłem research, żeby tam tobie przykomencić trochę. Widzę, że też dalej się tam rozwija, jakieś update'y nawet robią. A co do wersji amigowej, bo jednak kanał amigowy, to co mnie troszeczkę zawiodło, że odpalany na Amidze X5000 jednak ten klatkarz no, dawał wiele do życzenia. I jeszcze, kurczę, wiesz, jeszcze bym zrozumiał, gdyby to, nie wiem, leciało, bo to chyba w Full HD leciało, czy nie? Nawet nie, no właśnie. 1280 na 1024, tu autor niestety jeszcze Full HD nie zaimplementował, nie? Natomiast ja, jeśli mogę się wtrącić, bo jeszcze przy testach wcześniejszego Dooma, to w przypadku kart, powiedzmy Radeon RX, bo to są na tyle nowe karty, tylko gdzieś są w którymś tam momencie sterowniki w jakimś tam momencie nie wyrabiają, bo to nie są jednak fabryczne sterowniki, tylko robione przez fanów. Ale jedno przy takich grach nie ma wpływu, czyli rozdzielczość, bo jak testowałem oryginalnego Dooma 3, 640 na 480, czyli najmniejszej możliwej rozdziałce, czy 800 na 600, już nie wiem w jakiej tam najmniejszej można tę grę odpalić, a Full HD to był 1 FPS. Także akurat ta rozdzielczość nie ma tutaj... Nie ma tu do rzeczy nic. No. Czyli te raczej wszystkie efekty świetne. Jakieś efekty. 10 inch Free Bubble. Mhm. I generalnie też po obejrzeniu twojego filmu z punktu widzenia amigowca doszedłem do takiej dość dziwnej konkluzji, która pewnie przez wiele lat gdzieś siedziała z tyłu głowy, tylko bałem się jakby do niej zajrzeć. A dzięki twojemu filmowi zajrzałem i to dość dogłębnie, bo zacząłem tak sobie analizować twój film i tak dalej, bo muszę się przyznać, obejrzałem go chyba z 5 razy. I tak, kurczę, doszedłem do takiej właśnie dziwnej konkluzji, że zamiast zrobić na Amiga OS 4 coś wyjątkowego, nawet mniejszego kalibru, ale wyjątkowego, że nikt inny w to nie zagra, to amigowcy znowu gonią świat niepotrzebnie i tak ograsz to nawet na, nie wiem, Xbox Series S za 900 zł, 4K 120 klatek, a tutaj, kurczę, Amiga znowu goni cały świat. I zamiast, wiesz, tak to mnie trochę boli, że już mamy 2024, cieszymy się z tego, że jakiś port. No oczywiście fajnie, nie mówię, że nie, bo nie chcę tutaj pesymizmu, bo my jesteśmy pozytywnymi amigowcami, ale wolałbym, żeby jednak stworzyć coś takiego, czego nikt nie ma. Takim Nintendo wśród komputerów być, wiesz. Okej, niech to będzie, żeby było takie wyjątkowe, że wiesz, jakaś fajna gierka, nawet może być 2D, ale taka wyjątkowa mega, że ktoś tam powie, o, bym sobie w to pograł, gdzie to ten? A, to musi mieć Amigę. O, i to już byłby fajny ząg, nie? No tak. Okej, mój komentarz. Jeśli chodzi o Dooma, tego trójkę oryginalną, no to zgadzam się z tobą. Zresztą już ostatnio, jeśli widzowie oglądali naszego live'a, ja tam puściłem Dooma 3 jako przykład gry horrorowej, bo to był dobry horror, ale zgadzam się, że to nie był koniecznie dobry Doom. Ja też pamiętam te czasy, pamiętam ten 2004-2005 rok, tą premierę, jak mój świętej pamięci kuzyn się ekscytował i też kupował wtedy jakiegoś Radeona chyba 8500 czy coś, to była wtedy najmocniejsza karta i tylko pod Dooma. Ja wtedy jeszcze byłem wiernym amigowcem, jeszcze miałem... To był chyba 9200 mi się wydaje, 9200, jak Doom wychodził to ten 9200 Pro, to była ta najmocniejsza karta. No tak, bo to był... Ale 8... Tak mi się kojarzy. 8,5 tysiąca i 9100 to była ta sama karta, tylko inna nazwa rynkowa, bo potem AMD coś tam... No ale nieważne. Ja wtedy oczywiście jeszcze miałem tylko Amigę, ale oczywiście po paru latach gdzieś tam
no dosyć późno, bo chyba takiego w miarę nowoczesnego PC-ta pierwszego to miałem gdzieś w 2008 roku. No to ja do dziś w zasadzie już to mówiłem, że no nie grywam z zasady w ogóle w gry na PC-cie. Jeśli już gram, to na konsolach. No ale Doom, ta nazwa, mówię, dobra, wrócę do tego hitu sprzed paru lat. W międzyczasie sprzęt poszedł do przodu, więc ona już nie była takim zabójcą. Ale przyznam ci się szczerze, że no przeszedłem pierwszy poziom i mówię, nie, no to nie jest Doom. Gdzie jest ten power? Gdzie jest ten dolny pasek ta dynamika? z minami tego gościa, który tam się krzywi, gdy dostał rany i to wszystko, czym żyłem. I gdyby nie ta Amiga, chociaż wiadomo, tak jak mówisz, no klatkarz i tak dalej, pewnie dużo wygodniej byłoby mi to przejść na jakiejś konsoli czy na czymkolwiek, ale gdyby nie ta Amiga, to ja tego oryginalnego Dooma bym pewnie nie przeszedł do dziś, bo nie był to dla mnie Doom. No ale że na Amigę było to wydarzenie, to jednak musiałem przejść, no bo jako amigowiec. A teraz wracając do tego moda, którego tu przedstawiłem, to ja pamiętam, że różne mody były już od lat 90. Nie wiem na jakim to było silniku, czy na silniku Quake'a, czy na jakimś autorskim, fanowskim silniku, ale pamiętam, że ja już wtedy widziałem gry w 3D pełnego Dooma, nie? A, chodzi ci teraz do klasycznego Dooma. Już nie mówimy do Dooma 3 mówię Classic o Doom? klasycznym Doomie, że było zrobione, że Tak, że 3D postacie. Już dużo wcześniej w przypadku innych silników i ja tego bardzo zazdrościłem i też w swoim filmie powiedziałem, że chyba w jednej z czołowych gazet, nie wiem czy w CD Action, bo ja jako amigowiec CD Action nie kupowałem, ale właśnie chyba u tego świętej pamięci kuzyna wydaje mi się, że czytałem artykuł reckie tego Dooma i właśnie, no mówię, to była gdzieś już era, nie wiem, Quake'a 2 i tam był gościu, że dla niego najlepszy FPS wszechczasów to jest ten Doom w pełnym trójwymiarze, bo tu jest power, tu jest, już widzę, że się zgłaszasz, więc przekazuję tak, ci. Bo to jest coś, co mi umknęło. Tak, mówimy o tak zwanym remake'u, który ID Software samo ubiło, bo powstał taki nieoficjalny mod właśnie do Doom 3D. Doom 3D, dobrze mówię? Chyba tak, chociaż jeszcze będzie napis, jeżeli ja pomyliłem, ale mam do dzisiaj generalnie na dysku, bo nigdzie już tego nie idzie pobrać, ale ja to pobrałem w dobrych czasach. Właśnie na YouTube. Ale powiem ci szczerze, że reakcja moja na to była taka... No nie zrobiło to na mnie wrażenia, że te postacie, tak, były w 3D, ale tak wyglądały komicznie nawet, że takie groteskowe. I dopiero to 2 lata temu wyszedł Voxel Doom. I to mi się podoba, bo zachowany został ten styl tych prawdziwych potworów, a jednak są trójwymiarowe, bo możesz je obejść i tak dalej, a nie kaleczą tak, nie są po prostu, wiesz, poligonami, tylko wokselami. I to tu zagrało, nie? No właśnie, ja jednak mówię, ja bardziej jako może widz, jako amigowiec, który gdzieś tam bawił się wtedy płaskim Doomem w tym 98 roku u siebie i się cieszył, że wreszcie jest Doom na Amidze, że jest sport, a tu już PC-towcy mają taki w pełny trójwymiarze. Ja chyba nie wiem, czy ja kiedykolwiek grałem, ale widziałem na screenach i tak dalej i mi się wydawało, że takie coś to bym chciał mieć. Prawdziwe 3D. I ja do dziś też chciałbym mieć, wolałbym tego Voxel Dooma niż to, co ja pokazałem. No ale jak to mówią, jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Tutaj wiadomo, nie wygląda to 1 do 1. Amigowcy do tego powiedzenia są często mocno przekonywywani. Tu nie wygląda to 1 do 1, no bo jednak jest to budowane na Doomie, więc potwór, ten przeciwnik nie wygląda identycznie tak jak ty mówisz, jak w Voxel Doomie. Te ściany też nie są takie typowo brązowe jak w Voxel Doomie, jak w starym Doomie. Tu jest jednak to wzorowane na silniku Dooma 3. Niemniej ci powiem, że jest odwzorowane mimo wszystko fajnie. Ja tam pokazywałem konkretnie, dokładnie w tym samym miejscu. Tak, że w tym samym miejscu jest to samo przejście. I ja mówię od razu, że pomimo tego klatkarzu i pewnych tam mankamentów, to dla mnie to jest takie wydarzenie, że, bo ja jestem też fanem Dooma pierwszego klasycznego, że tutaj deklaruję wszem i wobec, że tą grę na pewno też przejdę tego moda, to tam sobie nie odpuszczę, nie ma bata. Może na siłę wrzucam, ale zapytam. Chodzi mi o ten silnik PR Boom Plus, że te skyboxy były takie rozwalone. To wynika z tego silnika po prostu? Znaczy, prawdopodobnie wynika z jakiegoś błędu, niedoskonałości w tym porcie tego silnika.
i to się objawia tylko w wypadku, gdy zrobisz akcelerację GL, bo ja chciałem pokazać tam i bez akceleracji jakieś silniki, z akceleracją, bez akceleracji niebo nie jest psute, z akceleracją niestety czasami się zdarza, że właśnie te tekstury tego nieba są psute. No co kto lubi, ja uważam, że generalnie w tych tunelach żadnych błędów nie ma i mimo wszystko te ściany i to wszystko lepiej wygląda niż ta ziarnistość z oryginału, no ale jeśli ktoś chce mieć niebo super perfekcyjnie wszystko oddane, no to musi grać bez akceleracji, przynajmniej na tym porcie PR Boom Plus, bo już nie pamiętam jak to wygląda na innych portach. Rozumiem. No, Ale wiesz, jak z drugiej strony... podejrzewam, że większość widzów i tak na to by nie zwróciła uwagi, bo ja to zauważyłem, ale mówię, przejdzie, ale zapomniałem, że tu Nie, jest ja tak od razu duma, zauważyłem, że nie? u niego to nie przejdzie. Ja tak się zastanawiam, jakbyś odpalił właśnie na tym porcie, wiesz, Duma 2 i dochodzisz w końcu do 11 levelu City, gdzie tam ciągle jest Skybox przez najbliższe 9 map, no to wtedy mogłoby to rzeczywiście męczyć, nie? Mhm. Ale w tych pierwszych, jasne, pełna zgoda, też bym wybrał tą jakość grafiki, a Skybox i tak go nie widzę, albo widzę go tylko momentami, nie? Mhm. No dobra, z mojej strony chyba temat wyczerpany. No ja też już czekam na twój film, więc co, zapraszamy na drugą część. Zapraszamy. Siemanko kochani. Całkiem niedawno wpadli do mnie kumple, których nie widziałem od czasów podstawówki. Staś! No, stary, słyszałem, że przenoszą cię do Warszawy. Tak, podstawówki. Zadali mi jedno konkretne pytanie. Dlaczego Amigi są dzisiaj tak drogie? Chcielibyśmy wrócić do gamingu z dawnych lat, ale nie za te pieniądze. No to mi od razu lampka się zapaliła. Jest dwoje wojowników A500 Mini i Raspberry Pi 5. Dlaczego 5, a nie 4? Bo jest najnowsze, a wcale nie dużo droższe. Zapraszam do materiału. A500 Mini. Raspberry Pi 5. Wszyscy zdajemy sobie sprawę, że ceny starych, klasycznych Amig są dzisiaj horrendalne. Sprawdźmy więc na naszych wojowników. A500 Mini, ceny wahające się na dzień dzisiejszy od 499 zł do 647. Ciekawa rozbieżność. No, ja swoją A500 Mini kupiłem w lutym za 448 zł i 99 groszy i wiem, że to wcale nie było tanio, że wcześniej były jeszcze tańsze. No ale jest jak jest. To przyjrzyjmy się konkurentowi, czyli Raspberry Pi 5. Ceny od 399 zł do 449. Tutaj jest wersja 8-gigowa. Ja swoją kupiłem niedawno, chyba z 1,5 miesiąca temu za 388 zł. No jest jak jest. A500 Mini. Tak na szybko tylko robię wrzutkę z takich starych, klasycznych gier na Ami. Tu mamy Lotusa. Bo generalnie wszystkie te klasyczne gry z Amigi 500 typu Cannon Fodder, Lotus, Super Frog, Mortal Kombat, etc. działają naprawdę idealnie na obu sprzętach, więc tutaj tylko taka pokazówka. Żabka jest. Nie będę zanudzał jakimiś gameplayami, po prostu wszystko chodzi naprawdę poprawnie.
Raspberry Pi 5. No i dokładnie te same gry na Raspberry Pi. Obraz jest troszeczkę inny, ale to też pewnie dlatego, że Raspberry Pi wypluwa w 1080p, a A500 Mini 720. Chociaż nie wiem, czy to 720 jednak nie jest lepsze, bo wypełnia więcej ekranu. I jeszcze raz żabol. I muszę przyznać, że w Mortal Kombat grało mi się fajnie po takiej długiej przerwie, jednoprzyciskowe, a wszystko pamiętałem i jakoś sobie radziłem, nawet Fatala tutaj, o. Jest moc. No i z ciekawostek to wszystkie graby, które tu widzicie, są z wersji AGS-a najnowszego 2.6. W wypadku A500 Mini jest to 2.6a. Tam był mały bug, że nie można było losowej gry czy dema sobie wybrać, ale poza tym jest wszystko to samo. I generalnie miałem pewną tezę, którą chciałem tu obronić, legła w gruzach. Przypomnijmy sobie, jak działał Breathless w wersji 2.5.1 AGS-a całkiem dawno temu dość, na naszym kanale. Tu mamy graba i zobaczmy, jak działał wtedy Breathless na A500 Mini. No rozpacz w 7 aktach, tragedia, więc ja tutaj byłem pewny, że no jak chcesz grać w klasyki typu właśnie Mortal Kombat, Lotus, to A500 Mini spoko, ale jak chcesz zagrać w jakieś amigowe dumy czy coś więcej, no to tylko Raspberry Pi, ale ku mojemu zdziwieniu, proszę bardzo, Breathless na A500 Mini na AGS-ie 2.6. Wow. I zaraz przejdziemy na Raspberry Pi i naprawdę ciężko zauważyć różnicę. Nie no, naprawdę śmiga nieźle. Byłem w szoku. Okay, przejdźmy do wersji na Raspberry Pi. Tu jak zwykle troszkę lepsze kolory i troszkę wyraźniejsza grafika, no ale to też może kwestia, jak Graber to sobie tam łykał. No i lecimy. No i tak zaraz zrobimy 1:1 porównanie, bo naprawdę ciężko znaleźć tutaj różnicę. Oczywiście pomijając wersję 2.5.1 z A500 Mini dawno temu. No troszkę jak gram, to czuję, że tu jest ciutkę lepiej, ale to jest kosmetyka, taki naprawdę szczegół, nie? Więc postęp tutaj w tym Amiga Game Selector, nie wiem, jakiegoś slave'a tutaj inaczej odpalili? No ale czary. No i tylko jeszcze zobaczmy te 3 wersje na jednym ekranie. No i teraz jeszcze wersja 2.5.1 wjeżdża. Nie no, tutaj w 1:1 widać, że jednak Raspberry Pi troszeczkę jednak jest lepiej, czyli to moje odczucie nie było mylne. No i oczywiście korciło mnie strasznie, żeby jeszcze jakiegoś dumowca z Amiga Game Selector przetestować, no i oczywiście wybrałem Filsa. I tutaj jest dokładnie to samo co z Breathlessem, czyli czuję to troszeczkę lepiej jak gram. No i teraz jak mam porównanie 1:1 na ekranie, to też to widać.
ale jest grywalny na A500 Mini, no naprawdę jest postęp. No i z mniej fascynujących rzeczy na Amiga Game Selector tej najnowszej wersji 2.6 jest to, że chciałem sobie odpalić na A500 Mini Golden Axe, żeby zrobić grabarz z tym szkieletorem, którego dzisiaj wykorzystałem. I taka niespodzianka mnie spotkała, czyli gdzieś coś naprawili, ale gdzieś coś poszło nie tak. No ale to jest ciągle aplikacja w rozwoju, więc myślę, że będzie lepiej. A co wybrać? Decyzja należy już do każdego z Was indywidualnie. Trzymajcie się. Okej, fajnie, że zrobiłeś odcinek sprzętowy. Według mnie temat bardzo ciekawy, tak jak mówisz, właśnie pod kątem tych choćby byłych amigowców, którzy nie chcą się gdzieś tam bawić w prawdziwy sprzęt, bo owszem, nostalgia, klimat, wszystko fajne, ale ceny są niefajne, potencjalne problemy typu jakaś wymiana kondensatorów, inne awarie też są niefajne. Tu dostajesz sprzęt nowy na gwarancji. Zbliżony cenowo, aczkolwiek no, trudno się nie zauważyć, że jednak do tej maliny musisz tam jeszcze dodać zasilacz, jakąś obudowę ewentualnie i tak dalej, więc podejrzewam, że te koszty mogą przebić koszt DA500 Mini. Ale tutaj stanę jeszcze troszkę w obronie Raspberry Pi, bo wiesz, generalnie no, powinieneś kupić obudowę, ale nie musisz tak naprawdę. Se na pudełeczku ułożysz, gdzieś pod telewizorem schowasz i schowane to będzie. Jedyne co tak naprawdę musisz dokupić, no zasilacz i tak masz od komórki, czy tam nawet z telewizora pociągniesz, bo tam jest USB-C. Jedyne co rzeczywiście musisz dokupić, no to pada jakiegokolwiek, no to najtańszy to jest za 20 tam złotych. No jakąś myszkę na USB, albo nawet bezprzewodowo od PC-ta też będzie działać, nie? Więc takie gadżety raczej każdy ma w domu, czy tam od Playa se weźmie pada, czy od Xboxa też będzie działało, nie? No dobra, zgadzam się, aczkolwiek no, jeśli ktoś wyleje piwo na takie coś bez obudowy, co może się zdarzyć, czy inne rzeczy, no ja nie jestem do końca przekonany. Jeśli chodzi o zasilanie, to też no, słyszałem różne opinie, że najlepiej jednak zainwestować w ten oryginalny zasilacz, bo niektóre zasilacze mogą nie wyrabiać, mogą być problemy ze stabilnością. Ja maliny nie mam, więc nie wiem, czy to jest prawda, czy plotki pewnie ile... Znaczy ja zauważyłem z własnych testów, bo miałem i 4 i teraz 5, że taki 2-amperowy, dobry, markowy zawsze daje radę, nie? Więc spoko, nie? Chociaż w specyfikacji jest chyba 3,5 ampera, 5 V, jak mi się wydaje. Tak jest. Ale ja właśnie jechałem na 2 i zero problemu, nie? Okej. Plusem, zanim dojdę do minusów A500 Mini, to plusem jest mimo wszystko ta obudowa. Dzieło sztuki. Tak, chociaż wiem, że była też malina taka w obudowie amigowej w klawiaturze schowana. Nie wiem jaka jest jej cena, ale wiem, że była, więc jak ktoś by chciał, to też jest tam jakaś opcja, chociaż to chyba było na bazie 4, nie na bazie 5, czy nie wiem. Na 4, tak. To było miałem też to, ale to sprzedałem, bo byłem bardzo niezadowolony z jakości emulacji. Aha. Teraz co do właśnie jakości emulacji, to tam tak zasygnalizowałeś, że jednak nawet w tym Breathlessie czy Firsie. tak, że jednak jest trochę szybciej i też ja uważam, że zwłaszcza we Firsie, że jest jednak zauważalnie szybciej. To nie jest trochę, może na filmie tego tak nie było widać, ale miałem odczucie, że jednak tam jest zauważalnie szybciej i też zgadzam się, że dokładnie miałem takie same odczucie, że tutaj kolory, jakość tego obrazu była lepsza. Nie wiem właśnie, być może jak mówisz, jest to kwestia grabowania przez graber, ale na podstawie tego filmu
no to technicznie argumenty są po stronie maliny. Natomiast mówię, ten wygląd, powiedzmy, jakiś tam feeling, ten pad od CD32 i tak dalej, no to są po stronie DA500 Mini. No i też trzeba sobie zadać pytanie, czy taki typowy gość, który tam, nie wiem, w 93 czy 4 roku sprzedał już potem Amigę, czy może w 95 tą swoją 500, kupił jakiegoś tam 486, żeby właśnie pykać w Duma już tam i tam jakby zapoznawać się z tymi grami 3D. Czy on kupuje taką DA500 Mini dla Super Froga i Lotusa, czy właśnie dla Firsa i Gluma, powiedzmy? I wydaje mi się, że miażdżąca większość jest jednak po stronie Lotusa i Super Froga, więc dla takiego typowego użytkownika sprzed tych 30 lat chyba mimo wszystko DA500 Mini, natomiast dla takiego gościa, powiedzmy, nie chcę, żeby to źle zabrzmiało, o level wyżej, ale takiego, który gdzieś tam, nie wiem, skończył swoją przygodę w 98 na jakiejś tam 1200 z 30 czy z 40, no to myślę, że jednak wolałbym malinę, bo technicznie oferuje nieco więcej. Tak, pełna zgoda z tym, co powiedziałeś. Fajnie to ująłeś, bo mi brakowało słów, a ty to ująłeś tak fajnie, że skończył tam w 90, ja bym to nawet do 99 podciągnął na jakiejś tam 40. No i też tam sobie ogrywał te breflesy, nie breflesy i tam dla niego to też będzie ciekawe wyjście, bo jednak to takie wyciągasz z pudełka, podłączasz i masz. Nawet możesz gotowe pendrive'y kupić z wszystkim, nie musisz tego instalować, tylko podłączasz i też grasz. Na Allegro jest tego pełno, wysyp, nie? Oczywiście można sobie za darmo samemu zrobić, ale ludzie pokroju Lotusa i tak dalej, nie czarujmy się, raczej wolą zapłacić tą 100 i mieć to z głowy, a ten gościu, który skończył na 99 roku, to on jeszcze coś tam kombinuje, umie, to będzie raczej szedł za ceną i on sobie już sam ten obraz z tym AGS-em pobierze, on sobie zrobi kartę, sobie ją włoży. Konfiguruje nawet wszystko, tak jest. Tak. I tam będzie zabawa przednia, nie? Tak jest. A tym bardziej, że wiesz, Raspberry ma jeszcze to do siebie, że nawet jak ci się znudzi amigowanie, stwierdzisz, że pobawiłeś się, nie wiem, tydzień, miesiąc, to sobie zrobisz z tego cokolwiek innego, nie? Więc to też jest taka przewaga, nie? Ja też właśnie coraz bardziej rozważam, bo kiedyś każdy mi mówi kup, bo to jest tanie, no co tam przy cenach, powiedzmy, Amigi NG, co to jest, ale potem większość z tych, którzy sobie kupili, to gdzieś to wrzucili do szuflady i to tak leży, bo im tam 4. czy 5. komputer w domu nie jest potrzebny. I ja zawsze z tego samego założenia wychodziłem, natomiast teraz ostatnio te bolączki z tą przeglądarką na Amigę NG jednak są coraz bardziej dotkliwe i sobie pomyślałem, żeby nie kupić takiej maliny właśnie, która gdzieś by tam może czerpała prąd z gniazda USB, automatycznie się gdzieś tam włączała i nie po sieci jakby nie sparować tego z Amigą NG po jakimś serwerze VNC czy jakąś inną metodą i żeby zrobić z tego choćby nośnik dla przeglądarki internetowej, co bardzo by mi już ułatwiło życie. Więc nie wykluczam, że być może za ileś tam odcinków temat maliny wróci, ale wróci tym razem. Ale w innej wersji. O, jasne. Jeszcze dodam tylko na zakończenie tego, bo chyba już tu mamy wyprany temat, że ja mam 2 pady do A500 Mini i oczywiście te pady też używałem pod Raspberry Pi bez żadnych problemów i taka też ciekawostka, jakby uprzedzić pytania, bo na AGS, czyli Amiga Game Selector, niektóre gry są wzbogacone o drugi przycisk pada CD32. W malince tak samo to działa, więc to jest kwestia pewnie samego Amiga Game Selector, a nie jakby bazy hardware'owej. Jakiś tam frontend na armowski emulator Amigi, więc a tu jest ARM, jest ARM, więc... Tak, to wszystko działa, nie? No dobra, to chyba dziękujemy za dziś. Do zobaczenia, ja mam nadzieję, że mówię jeszcze w listopadzie, tym razem w poszerzonym gronie i tak mam nadzieję, że się stanie, a na dziś chyba dziękujemy. Tak jest. Trzymajcie się. Hejka.